thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Bia kä mal kä Nuɔr Online TV. Banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Mi ji̱ ram jadid kiɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam ni ɣöö bi ben kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuɔr Online TV. Go̱rɛ ni ɣöö bi subscribe bi mi dɛɛr mi bi jɛ tuany. Ɛ lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, riɛk ɛ da̱a̱n ɛ tuɔɔk rɛy wec kä Israel kɛnɛ Gaza kiɛ kam Palestine kɛnɛ Israel. Ca lat ɣöö ci Israel cikɛ pi̱w kɛnɛ kuän kɛ ka̱rapɛ cu mɛni ja̱th, ci kɛnɛ ŋok. Rɛy wec kä Gaza, jɛ lɛ dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn, kɛnɛ nɛy ti kɔn tin tekɛ buɔt. Banɛ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wecin wi̱ni, banɛ jɛ liŋ kɛ thuŋ nɛn tin naath. Go̱rɔ bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛrɛ ca lat ɣöö ci ji̱ Israel kuän kɛnɛ pi̱w cu mɛni ka̱rapɛ kɛnɛ ja̱th ɛn gɛr kɛ thor biɛli ci kɛn kɛ ŋok. Kɛn ji̱ Israel, Gaza jɛn ɛ wec mi wec refugee. Teni refugee thi̱n la refugees. Gua̱thidan ɛ tekɛ thi̱n, cua cu la̱ni kɛ tiɛc. Gaza ca lat ɣöö teni refugees thi̱n kɛnɛ ti kɔn ti thi̱n ɛ la ji̱ Palestine kɛ refugee. Ɛn gua̱thidan ku kɛn kuän yɛl ɛ jek thi̱n, jek kɛnɛ kɛ Israel. Israel jɛn tekɛ lua̱ŋ ɔ, kɛ kuän, kɛ pi̱w, kɛ ka̱rapɛ mi naan ɛn kulɛ pɛr rɛy wec, cu mɛni ja̱th. Ɛn täämɛ ci Israel cɛ pi̱w kɛnɛ kuän kɛ ka̱rapɛ kɛ ja̱th ɛn te rɛy wec, mi cɛ kɛ wocɛ kiɛ cɛ kɛ ŋok ɛn täämɛ, ci ciaŋ cɛ bɛc ɛn wi̱ni. Ɛn ciaŋ ɛ da̱a̱n ɔ tekɛ thi̱n ɛn täämɛ kɛnɛ kɔn la Palestine kiɛ Palestine kɛnɛ tin kɔn tin cuc ɛn täämɛ ce̱tkɛ gaat kɛnɛ dɔŋ kiɛ kä mɛn. Mi nyoth ɣöö ci ciaŋ ɛn täämɛ cɛ bɛc rɛy wec ɛn wi̱ni, kä Gaza, gua̱thdan ɛn tekɛ ko̱r kɛ Israel. Ca lat ɣöö ci ji̱ Israel guäth ti cop kɛ 500 rɛy wec, ce̱tkɛ duel tin te Palestine thi̱n, ce̱tkɛ guäth kɔn ti diɛl a guäth tin te dec ni thi̱n wa ci kɛn kɛ ma̱r, kɛ rɛy nhial kɛ nhial. La kɛn duel la kɛn a luiith kiɛ bi kɛn a bo̱k pinydɛ bi duel bɛ cu pɛn piny. Ca lat ɣöö mɛn la kɛn a lɛt kɛ nhiam la kɛn naath tin kɔn te rɛy duel ɛmɔ la kɛn ka lɛl lɛr. Bi kɛn kɛ jiök ɣöö kɔn bakɛ duel ɛmɔ, bakɛ jɛ däk wä jɛ rɔ thi̱n. Kä ca lat bä nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛɛn bä rɛy dueli kä Gaza kɛ kui̱ kɛ ɣöö, ji̱ Israel bo̱k kɛn duel kɛ nhial. Kä la ji̱ Israel duel ɛ bo̱k ɛn mi ci kɛn kɛ kɔn jiök ɣöö wuɔc rɔ rɛy duel ci kɛn duel ɛ bo̱k baaŋ. Ca lat inɔ ɛ nɛy tin kɔn, tin la ga̱a̱ŋ. Ɛn täämɛ ci nɛy ti kɔn kiɛ family kiɛ ji̱ ciëŋ in kɔn te rɛy wec kä Gaza. Ci ri̱wdiɛn cɛ jiɛɛn cikɛ wä rɛy duel gɔ̱ri ɛ jɛn gua̱thdan ku kɛn lɛ cäŋ ni jɛ. Kɛ ɣöö ɛn Israel cɛ duel gɔ̱r kä cɛ jɛ dee bo̱k. Guäth ɛ kɔn ɛ bo̱k kɛ guäth ɛ kɔn ɛn te dec ni ji̱ Palestine tekɛ thi̱n rɛy wec kä Gaza. Kɛ ɣöö ɛn Gaza ɛ kɛm, mi cieŋni refugees thi̱n kä ŋot ɛ bä rɛydiɛn kɔn ɛ tekɛ refugee, lät kɛn kɛ mec thi̱n kɛn mec ti kɔn in ku kɛn Israel ɛ bo̱k kɛ kɛ. Ni kɛ tuk ko̱r kɛ gua̱th in nhiam ca lat ɣöö ca rɔ kɛni kiɛ mec ti di̱t ti cop kɛ 500 cakɛ duac rɛy wec, kä Israel. Banɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö kɛn ti cop kɛ di ci kɛn kɛ näk ɔ, kɛ rɔ kɛni tɔ̱tɔ̱ rɛy wec kä Israel. Kɛ ɣöö ci pek nath in ci li̱w ci wä kɛ mi rep kɛn ro̱o̱diɛn. Duŋni ɣöö ɛn täämɛ ca lat ɣöö kɛn ti kɔn ti la ji̱ Israel, cikɛ guäth ti cop kɛ 500 rɛy wec kä Gaza ci kɛn kɛ däk guäth in kɔn, tin te ji̱ Palestine tekɛ thi̱n kiɛ dec nikiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca dec ni ti cop kɛ 500 ca kɛ näk rɛy wec kä Gaza. Kɛn dec ni 500 ti kɛ Palestine näk kɛ ji̱ Israel kiɛ dec ni Israel kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cikɛ jiɛɛn kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn ca nɛɛkiɛn ca kɛ kɛp kiɛ ca kɛ kidnap. Nikɛ gua̱a̱th ëëdan ëë tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ, kɛ cäŋ kä 7 kä pay 10 ruɔ̱n 2023. Mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk nɛy ti kɔn tin wi̱ni ca nɛy ti cop kɛ 100 wä nhiam ca kɛ kɛp ɛ ji̱ Gaza kiɛ Palestine. Ca lat ɣöö nɛnɛ kä ca naath cop kɛ 1000 ca kɛ näk kä Israel ɛ dec ni Gaza. Naath cop kɛ 1000 ɛ wä nhiam kä ji̱ Israel ca kɛ näk. Näk kɛ dec ni kɛ gua̱th ëëdan cikɛ ben cikɛ rɔ̱diɛn yuɔr rɛy wec kä Israel. Ci kɛn ɛ tuɔk kɛ mi näk kɛn na ni ti kɔn ti la gaat kɛ dɔŋ. Ci kɛn kɛ näk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca lat ɔ ci pek nɛn ɛn kɔn in ci li̱w. Cikɛ a nɛy ti cop kɛ ki̱th kɛ kui̱ rɔ kɛn tëë kɔn tëë ci kɛn kɛ duäc kɛ ma̱tdiɛn kɛ rɔ̱diɛn kɛ Iran kɛnɛ Lebanon. Kɛ ɣöö kɛn in kɔn in ci kulɛ mat kɛ Gaza kiɛ kɛ kumɛ mɔ ruac kɛ ji̱ Gaza la ji̱ Palestine. Ci kɛn mi cɔal kɛ coordinated attack la mat ko̱o̱r ci kɛn a ɣɔn kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn Israel jek kɛ jɛ. Tëë mi cɔal kɛ ɛn ɣöö la fence kiɛ kɛndan te rɛy wec kamdiɛn kɛ Israel. Ca jɛ luäŋ kɛ ɣöö dee jɛ bɛl duundɛ ɣöö ci kɛn ɛ bɛl kɛ mi ci kɛn ɛ lat. Mi cɔal i̱ paraglider ci kɛn ɛ bɛl kɛ kui̱c ɛmi. Ci kɛn wä pɛn rɛy wec kɛ Israel a jɛn mi jak ɣöö ba nɛy ti cop kɛ ki̱th wä nhiam ba kɛ näk. Kɛ ɣöö ri̱w nɛn ɛn kɔn ca jek ɛn gua̱th mi ŋuɛ̈ni tekɛ rɛy ŋa̱rä. Wa ca nɛy ti cop kɛ 250 ɛ wä nhiam ca kɛ näk. Kɛ nɛy ti kɔn ti gua̱a̱th ŋa̱rkɛ kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn mi lat yɛn ɣöö ca nɛy cop kɛ ki̱th kä ji̱ Israel ca kɛ näk. Kä nɛy ti kɔn ca näk rɛy wec kä Gaza ca lat ɣöö kɛ nɛy ti cop kɛ 500 kä rɔ̱diɛn. Ɛ la ji̱ Gaza la ji̱ Palestine. Duundɛ ɣöö kä Israel kɛ nɛy ti ki̱th ca lat ɣöö ca näk ɔ. Ɛ ci Palestine kiɛ Hamas naath ti cop kɛ 100 ɛ wä nhiam ci kɛn kɛ kɛp ni tuk kɛ ko̱o̱r. Kɛn naath tɔ̱ kɛ naath la ji̱ Israel kä ri̱wdiɛn kɛ ŋuɛ̈ni ti ci wä gua̱th ŋa̱rä kɛnɛ gat ti tuani kɛ dɔŋ kiɛ tuɔɔr ti ca ma̱k rɛy dho̱ri tin tekɛ thi̱n gua̱a̱th ëëdan ëë ci Hamas a ci kɛn kumɛ Israel kiɛ ni la civilian kiɛ ji̱ wä ci kɛn kɛ ma̱k. Kɛ duɔ̱ɔ̱m ca ŋäc ala duɔ̱ɔ̱m pɛrikä. Ca lat ɣöö ci ji̱ Israel dee ni Palestine ti jäl kɛ rɛy yiër wa ci kɛn kɛ näk. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ näk kɛn jɛ wanɛ ti kɛ ni ti kɔn ko ɛn Israel ca jɛ ma̱k kɛ guäth ti cop kɛ diɔ̱k. Ca jɛ ma̱k kɛ nhial, ca jɛ ma̱k kɛ yiër, ca jɛ ma̱k kɛ piny. Mi nyuun ɣöö ca Israel ca nɛy ti kɔn la ji̱ security kiɛ intelligence security kiɛ nɛy ti kɔn in gaŋ wecdiɛn, ci kɛn lat ɣöö ci gaŋdiɛn cɛ thil luɔt kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn mi tuɔɔk ki history diɛn ɣöö ba Israel ba nɛy ti ŋuan ci tɔ̱ ba kɛ näk kiɛ ba border diɛn kiɛ kɛɛdiɛn ba jɛ mak. Ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä Israel kamdiɛn kɛnɛ Gaza. Ala mɛn ca lat ɛ kuääriɛn kɛnɛ ti kɔn ti la ji̱ Israel. Cɛ lat ɣöö bakɛ Gaza bakɛ jɛ däk. Jɛn kui̱ ɛn nɛn ɛn tämɛ ci kɛn pi̱w tin kɔn in jiɛn kä Israel tin ben rɛy wec kä Gaza tin kualɛ math ɛ nɛy tin te kä Gaza. Cu mɛni diecnikiɛn kɛn ji̱ Gaza ala Palestine. Ca kɛ ŋuk thilɛ mi cɔal ɛ pi̱w te wä rɛy jɛn tämɛ rɛy wec kä Palestine kiɛ rɛy wec kä Gaza. Ci Gaza bä ca ka̱rabädɛ ca jɛ ŋuk bä ɛ thilɛ buay kiɛ lämbä mi dɔp kɛnɛ rɛy wec kä Gaza. Ɛn mec tin kɔn in ruac kɛ rɛy wec kä Gaza ji̱ Israel la lueth kɛn ni tharay in di̱t ni jɛn kiɛ guäth ɛ kɔn ti diec ni ji̱ Gaza tekɛ thi̱n da̱k kɛ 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 ci kɛn wä bi nɛ däk ɛn Gaza. Ca kuänɛ dan la kula nuŋ kɛ rɛy wec dup tin kɔn nuŋ kuänɛ kɛ rɛy wec kä Gaza ca kɛ ŋuk bä. Kä ca ja̱th ɛn dan ɛn ku ji̱ Gaza lɛ gɛɛr kɛ thurbiɛli kɛ jɛ ca jɛ ŋuk bä ji̱ Israel. Kɛ ɣöö kɛn ti kɛ tin kɔn in jek ji̱ Israel kɛ tin jek ji̱ Gaza kɛ ki Israel ala benefit. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ Israel cikɛ lät ku kɛn ji̱ Gaza kiɛn i̱ kɔn ti rɛy kä Gaza ku kɛn kɛ lɛ luäk. Gaza puɔ̱nydɛ ɛ refugee camp. Ɛ refugee camp kualɛ luäk nikɛ cua cu la tiec in wi̱ni. Duŋni ɣöö kä ko̱r danɔ tuɔɔk rɛydiɛn nanɛ gua̱a̱th ëëdan ëë tuɔɔk rɔɔdɛ kɛ jɛ. Tɛɛr ji̱ Gaza go̱r kɛn ɣöö dee ji̱ Israel dee kɛ jiɛɛn. Ku kɛn lɛ la näk ni ji̱ Israel. Mi ci ji̱ Israel mi ci kɛn kulɛ wä gaŋ kɛ rɔɔdiɛn ba lar ɣöö yɛn cia mi jiäk cia jɛ lat. Kɛn ji̱ Israel kɛn kɛn ji̱ Palestine kɛn kɛn kɛ mɔ ma̱a̱k kɛ nhiam. Ɛn ni ko̱r ëë kɔn ɛ lar ɛ kä Bible kɛn ɣöö la kɛn ɛ wä ko̱r. Duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ ca lat ɣöö thilɛ ko̱r mi ca mi tuɔɔk kɛ ji̱ Israel ni ri kɔn tin tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ ji̱ Palestine ci mi ca cu jekɛ kɛ jɛn Saturday kiɛ cieŋ kä bärɔw kä pay wäl ruɔ̱n 2023 ɛ kɛn tuɔɔk ko̱r ɔ ɛ pɛr kɛn naakɛ kä cuk naath cu kɛp. Nɛy ti kɔn tin kulɛ ruac kɛ kui̱ ji̱ Hamas kiɛ Palestine ala Gaza. Min lat kɛnɛ kä mi diplomat ni kiɛn kiɛ nɛy ti kɔn tin diɛɛr kɛ tëk nɛɛni kiɛ rɛy kä Gaza tin lat kɛn kɛ ti gua̱c Kä mi dee mal dee jɛ nuŋ rɛy wecdiɛn. Go̱o̱mɛ lat kɛnɛ la ka thiec kɛn ɣöö kɛn mani naath kɛnɛ gaat tiɛɛni ti näk yɛn kɛ. Ɛŋu mi go̱o̱r yɛn ɛ mi näk yɛn a kɛ jɛ ba mal ba jɛ nuŋ di rɛy wec kamdun kɛ Israel? Ɛ kɛn Israel ɛ kɛ jiɛn gua̱a̱th tin kɔn ti ci kɛn ɛ kɛ yath piny kiɛ guäth kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Kä guäth ɛ ti bi Israel thi̱n kɛ gua̱a̱th mi cio̱wä mi na̱nän. Ala kɛn demand ti kiɛ tin go̱o̱r kɛn kɛn ji̱ Palestine kiɛ ji̱ Gaza ci mi thia̱k thia̱k ci mi pay rɔɔdɛ tuɔk a gua̱a̱th mi na̱nän ɛlɔ̱ŋ a mi kɛ nɛy ti nhɔk ɣöö dee na tekɛ mal ciɛ ci kɛn kɛ päl kɛ ɣöö kɛn bä tekɛ rɛy wi̱i̱n tin tekɛ thi̱n. Duŋni ɣöö kɛ di̱t luaac kɛ ɣöö la kuäär a ben nɔmɔ bɛ luäŋ ala kɛn näkdiɛn kɛ ji̱ Israel bɛ mal bɛ jɛ nööŋ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi bɛc bɛc kɛ ɣöö ɛn human being ca jɛ dee näk. Dil lan jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa duŋni ɣöö kɛn ɛ kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ number mi di̱i̱t kiɛ kuɛn mi di̱i̱t kiɛ buɔ̱n mi di̱i̱t bikɛn näk kɛ Israel. Alo lɛl kɛn record kɛ ɣöö ba lɛl i̱ record cikɛ nɛy ti näk nɛy ti ŋuan. Ci kɛn diɛɛr kɛ riɛkdan bi wä ben kɛ kɔrɛ. Ci ɛn täämɛ ca ja̱th kɛ kuän kɛ ka̱rä ca kɛ ŋuk ɛn täämɛ rɛy wec. Bɛ kulɛ tëëdi. Nɛy ti kɔn bi cuɔ̱cdɛ ji̱ kɛ gaat ti tiani kɛnɛ dɔŋ tin kɔn kuec kɛ ŋu. Tɔ̱tɔ̱ kɛ rik tin kɔn tin tuɔɔk ɛ täämɛ rɛy wec kä Gaza cuckɛ ɛn täämɛ ɛ cäŋ ni mɛ ti kɛn kɛ dec ni ti bumɔ ti tekɛ mec ti di̱t kɛ ɣöö kɛn ca kɛ luäk ɛ ji̱ Iran. Ɛ nyɔk bä rɛy ko̱r ɛmɛ tëëkɛ nɛy ti ci rɔ̱diɛn mat thi̱n. Nɛy ti ci rɔ mat thi̱n kɛ ji̱ Russia, Lebanon, ji̱ Egypt, ji̱ Syria. Kɛn nɛy ti ci rɔ mat thi̱n lo̱ ku kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kä ŋa, cuɔ̱ŋ kɛn kɛɛl kɛ Gaza. Ala Palestine. A kɛn mi cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Palestine kɛ jɛ kɛ kɛn kɛ ji̱ tɛr ji̱ USA kiɛ United States America. Ti kɛn a kɛ ŋɛ̈ny mi di̱i̱t kɛ USA. Nyier kɛ USA kɛ duɔ̱ɔ̱m lat jɛ USA cɛ go̱o̱r ɣöö bi na wä rɛy malä. Kä USA la kula tuukɛ ni ɣöö bɛ na bɛ kɛ gaŋ mi tëëkɛ ko̱r mi cia tok. Kɛ ɣöö kä ti diaal la rɔ̱diɛn lɛt la USA la wee cup gua̱thdan cia ko̱r wun cia jɛ tok. Duŋni ɣöö nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn guicɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p guicɛ kɛn ji̱ USA kɛn nɛy kɔn a lat ti jiäk la ka tok kɛ nhiam kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ɛn täämɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔkä, ca lat ɣöö jɛn ɛ do̱o̱p mi duap kɛn nak kɛ jɛ. Kä ɣöö bi ji̱ Israel ba kɛ ma̱k wi̱i̱ tɔ̱ mi ku United States kulɛ wen ɣöö bɛ jɔɔc kiɛ derɛ Israel derɛ jɛ luäk. Ci do̱ ŋa̱c ɛn ɣöö mi wa Israel wa jɛ ma̱k, bi Ukraine bikɛ mat kɛnɛ Israel. Bi United States bikɛ mat kɛnɛ Israel. Kɛ ɣöö ɛn Russia ɛn kulɛ nyieny kɛ Ukraine mɛtdä kɛnɛ ŋa, mɛtdä kɛnɛ ji̱ Gaza kiɛ kɛnɛ ji̱ Lebanon kiɛ Syria kiɛ durɛ kɔn tin nyier kɛ nɛy ti kɔn tin mɛt kɛɛl kɛ USA. Kɛ ri ti ɛ kɛ rik tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn wi̱ni. Ɛn ko̱r ɛmɛ ca lat ɛmɔ mi wëë tëë ca jɛ kɛp cuɔ̱ŋ ɛ gɔaa. Bɛ riɛŋ mi di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wa bɛ jɛ nööŋ. Kɛ ɣöö bɛ nɛy tin kɔn tin nyier kɛ United States bikɛ mat. Bi riɛk in gua̱a̱th mɔ bɛ cu tuɔɔk kiɛ bɛ ko̱r bɛ cu ti thi̱n. Ɛn ɛmɛ ca lat ɣöö ca jɛ go̱r i̱ dɛr ti thi̱n. Nyɛn kual go̱r dee duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa mi dee nɛy tin kɔn la̱t kɛ jiäk dee kɛ kɛp kɛ jɛ kiɛ dee kɛ nyuɔth ɣöö nɛmɛ riɛk. Duŋni ɣöö nɛy tin kɔn tin ku riɛk lɛ la̱t, nɛy tin kɔn i̱ kɛnɛ kɛp ciɛ kɛn ji̱ Gaza kiɛ Palestine, cikɛ naath ti kɛnɛ kɛp nɛy ti kuɔr te wi̱c. La̱t kɛn ɣöö tëëkɛ nɛɛkiɛn ti ca yiɛn rɛy wec kä Israel ti te ni kɛ run ti 40 rɛy ti jiɛn. Kɛ ɣöö nɛy ti ca yiɛn tɔ̱ni kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ jek kɛ jɛ ala kɛn yian ɛ kɛ kɛ riɛk ti di̱t i̱ kɛn kɛ la̱t. Mi nyuuth ɛŋu mi go̱o̱r kɛn ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti ti ci riɛk cikɛ la̱t ti dee luny ɔni. Dee kulɛ bi na riɛk mi ni̱n mi tëëdi riɛk ɛ dee kɛn bi nyɔk ɛ lätni mi ca kɛ luny kɛ ben diɛ raar. Kɛ ɣöö jäl kɛ ŋi̱i̱c ŋi̱eth kɛl kɛ ɣöö dee kɛ wec dee kɛn ɛ däk. Ala naath mi go̱o̱r kɛ ɣöö ba raan ba luny kɛ malä kiɛ lɔr ca jaat lɛl kɛ ko̱r. La lɛl ni diplomat kiɛ nɛy ti kɔn tin la ji̱ wec bikɛ ruac kɛ nɛy ti. Ɛn täämɛ go̱o̱r nɛy mal nɛy kɔ cakɛ dee luny. Ba kɛ kulɛ guic mi kɛ nɛy ti ca yiɛn kɛ pek tekädiɛn kiɛ cakɛ yiɛn kɛ pek mi tɔt. Ba kulɛ nyɔk luny ala mi ɛ mal mi kɛ yɛn nɛy ti go̱o̱r mal. Duŋni ɣöö wi̱c yɛn nɛy näk ni nɛy ti di̱t. Gaat mɛn nɛy ti kui̱c kɛ ŋu. I̱ kɛ ɣöö ba nɛɛkun ba kɛ luny nɛmɔ thilɛ justice kiɛ thuɔ̱k mi derɛ nööŋ kiɛ thilɛ luk mi thuɔ̱k mi derɛ nööŋ. Ɛn ɛmɛ jɛn daanɛ jiɛth kɛ lɔc ji̱ Israel lo̱ŋ kɛ ɣöö ca nɛɛkiɛn dɔ̱ŋ mɛn nɛy ti kui̱c kɛ ŋu ca kɛ näk kiɛ ca kɛ kɛp ɛ ji̱ Gaza. Kɛ ɣöö ci kɛn lat ɣöö Gaza kɛp kɛn nɛy ti la ji̱ Palestine kɛp kɛn ji̱ Israel kɛ ɣöö mi ci ji̱ Israel wä bikɛ ko̱r lo̱ bikɛ nɛɛkiɛn bi gaŋ bi kɛn ji̱ Israel bi kɛn kɛ la̱th nhiam bikɛ ba yo̱ näk ɛ dec ni kiɛn kɔn la dec ni Israel. Ɛ jɛn nɔmɔ ni nyuɔth jɛ la use kɛn la human shield. Nɔmɔ ɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ ci ji̱ Israel ci lɔcdiɛn cu jiäk kɛ ɣöö min bi kɛn lɛl bikɛ Gaza bi kɛn ɛ däk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kuääriɛn ni Benjamin. Nɔmɔ ɛ jɛn dan ɛn dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuani kɔ̱kiɛn kɛ go̱o̱r kɔn ɔ dee lɛr dee kɛn ɛ wä nhiam. Ɛn ko̱r ɛ tuɔɔk rɛy wec kä Gaza kam ni̱n kɛn Israel ɛ ko̱r mi di̱i̱t mi ko̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi go̱o̱r gui̱ny mi gɔaa kiɛ go̱o̱r tiɛn mi gɔaa. Ko̱n ɛmɛ mi ca lar rɛy Baibol ɛ bä. Wa naath ci kɛn ɛ go̱o̱r dee kɛ thuɔ̱k dee kɛn la lɛt bikɛ yɛ ma̱k kiɛ bikɛ yɛ näk kä ci kɛn ɛ admit kiɛ ci kɛn lar ɣöö ci nɛ duer ci nɛ yɛ la̱t. Ji̱ Israel gaŋ kɛn ro̱diɛn. Jiɛ la̱t kɛn a lɛl i̱ cäŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n dee yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ bi go̱o̱r ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛn kula cup gua̱n kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n.